Aphan lukhi luni thake bang dia bang. Lasi alangli aphan neli tarappo, Teron Bongsopo, alangli men Dondur Teron. Pachini nelitum Diphu Manja Havar Amei along amei chingro alangli Teron, Diphu Teron. Tumrang Prem Rakhmet Pate, Diphu Prem Rang. Kardom. Ilitum Karbi Jutang Asong mate KCS Diphu Manja Zone ahin pen pinungri ladak Dillai aklam along, Dillai Sarso Rongpi arong, Timung Hempi along hacha nangkekanlo. Labangso ajutang nelitum Karbi Jutang Asong Tiripi ahin pen, apin khadateng pen tarik 13 pen chengsi ha tarik 25 mate laso chiklo jon an Karbi akhei ajutang sok keroi kekan, Karbi Anglong adang thepi, Karbi akhei along kedo-an, Karbi Anglong adang, Karbi Anglong pen angtan sitame akaprek kaprek adim hacha kekan kapachethang pon nangji pu kapin khadateng pen nelitum tarik 13, tarik 14 lapen pinungri tarik 15 an duplepin pen hacha kekan vangbom vangbom pen pinungri ladak Timung Hempi an nanglelo. Labangso ahacha kekan nangkok ajutang abang ke lalo. Ha pirthe kangduk ahut pen, iliphi iliphu akai ahut pen, ilitum Lokhi aphan karcho mate aman apeng kipi, ha inglong arit pen jimtim along pen riso nimso atum soksi sokroi kibu karbak vadet pen Puru Phandar along nangthapsi alangtum aphan dingme klongme pedet aphi ajo abang Lokhi aphan aning kaparong, mini saikha nangpapi ponji aphan labangso Puru Phandar along kethap asok ningkanvang thak hemtunpi isi kecho kapa-ik lepinji aphan labangso aning kaparong kekan lahenlo hacha kekan, lahenlo ilitum ajutang. Nanglitum klemlo pusi nangtum nangkepine rambeng ramthang mate laso api, laso, ma. Oh, hok lo, nelitum thanlo, wai phis kame, nelitum nangthan ka. Je mo isi, nelitum kai hul ke, Klengsarpo, ya, kami hula sud, klem lo, si bang ke nelitum jakong ave, ya, ave lo, lasi. Nangthan ko lo, osomar mo nangtum ta, jongsi nangjakong do pulote, jo, ta hacha kan nang, nelitum bang ke, adi lo. Sitame chuning pen nelitum korte banghini chingvailo, je laso akam papleng nang ma. Mane lason ekdom minu cherat tone sok ekdom bang ason rang van odeng pini buhan kali voiphit seta itum ta riti niyom dokok rong ta itum hako pen aron atuk dokok atang dokok apot itum ta klem mai. Lo la klemlo. Lasi chuning keklem pen pining an sitame nelitum thang nati kup timang ta he. Klem thang dam thang so. Lasi pining ta lasi. Moning jongsi non ason thakthak pote moning ta la men ningkali pusi nelitum ining kemai. Lasi ke arong asar lo alangli, lasi alangli pen labangso hacha kekan klem thek pen apot alangli kamatha dun pini tu thai lasi alangli. Dak pini Sastro Rongpi arong atum ahem so hacha kekan pala bangke nelitum anta hek ahut neli ta son hacha kekan kiti kalon keng kapat lo disa Miyadar arong theklong lo. Laso pen det abangke ako neli batai boi chiparjan longlo Dillai. Neli ta along nelitum hacha kekan, nelitum arong hacha kekan, pahota neli chiparjan longlo, isirat lo, lapen ako non pini dak Sastro Rongpi arong atum ahem along neli motom hacha kekan, soksi sokpam kekan, laso along abang ta ahormu abangke ho la neli ketheklong cheng pen, ko neli chiparjan longlo ahut pen non abangke isi dia song si neli theklong na. Non pen batai athom neli ketheklong, akephek abangke ave, isi dia lo alun akemo kelun kekan kadok.